Heno ikhat, naho khu chu hoilai hitai? Aigijang Khamenlok. Aigijang Khamenlok na. Tu chunga jonglha ahung lo nau chu naho khu ham? Keiho khu ja, kei a hi chu alo cha deu alo la kha mang keu. Aneo chu alo kha deu pha chu. Ikha jonglha chu nang inkhon, nakho uva ham ole, nang inkhon mong mong a nang hon sunga keh ham? Kei hon sunga chu aphung ho jong hoitah a ka melchih alo peh nung na. Ka dip dam behseh a tu jingkah chu en chang neh nom lou lou a hinkho ka man. Hicho kiti vang nop tu hi beu hen ta ka gaosap tu chan. Pha chu, pha chu. Ajeh chu Meitei ho hi gal le tol jong thu chom hitan tin, i gamsung uva i nei le gou, amaho gamsunga achom jou uva, eiho gamsung kisan a ahung chom u hin na. Hichu a ipu na um in. Jonglha hi phung ijat na koi ham? Phung li hi ja khat ga nailou thum hi phatah a ga. Tu chung beh a ga kine ham ta chi de ka kigo le kilou chang kilou man lou amaho jo masa kit na. Tu jingkah ka jing hi sukhel le. Ahile, in kihal lah a chu, tu thah a in kihal ho chu, nang in jong jao a ham? Amasa chu khat ahal u hita, inpi chu chaksanga kingai. Ahi chu, athil aka boh themkhat um chu kiche kit hen kati le chang toh. Donlap i thil keu atam jo, insunga kisi chu puro man lou, pu ding kati got lai ta, kah lha kit na ngin hi la tau ta. Ale chang jong hi, tu chunga chu na chang jong ahal lha tha beu na. I pot 40 langa ka koi hon chu ahal lha u ta, chu jan lha ahal pen u ka mu a. Imu jong kai mu he. Pot 40 le pot 5 en chang chu tin ijat hi ta deu? Tin 200 le. Kati o. Tin 200 le tin 50. Tin 250 en chang kihal. Na jonglha jong chu lo dinga na got chu alo chai kit u na. I alo chai u ta. Nahoi Aigijang na? Keiho Aigijang. Ale, tua hi, hoilai muna na chen uva, ipi ti na khosa u ham? Min in ipi, kithopi na, min ne lungset mana in ipi chu, chila chu ka chen u. Hoilai a kon, hoilai mun na pi uva na chen u? Chi, ti sei da ham, ka sopi ho khat na, khat Paongam veng a ka chen. Paongam veng. Paongam veng ti dan chu, ama chu ipi mi ham, eiho la? Vaiphei. Oh, hoilai vel ham? Kol veng lui la ho. Motbung vel la ham, ole Kangpokpi lang ham? Sapol mei na khala. Kol veng atiu ho, amon chat jong ka het thei. In ijat tabang na chen u ha, lai a chu? In nga ka chen u. In nga chu, haosapu chu hita chu na mo chen sa u na? I mo chen sa u chu kithopi na gal, lungset ji uva ka chen u. In jong na pi u? In jong pi u, in bahara i lau le hoiya ka la uva ka pi diu. Na vang u phai. Hei, anu mo le jeng e, avel a, na in le lou kihal, na chang kihal, na jonglha kisan hung kila doh jeng chu na. Ipi le lungneo hih uvin lang na. Pathen in lampi pi na hin pi nauvin tin. Gal le tol jeh a chu agenthei hahsa jong um jongle Pathen aum in na. Khonung jongle sanga hoi hoi. Chang le mim jong Pathen in phatthei na boh uvin tin. In le lou jong Pathen in phatthei na boh uvin tin. Nam mipite koma hi na punatna lunggel seinom na nei am? Akigenthei kihesoh phat na ima chang kisei jong kisei ngam lou, ham jong kiham ngam lou. Mi koma jong ima, min thil ipi jongle kiphalam lhisona kinei. Ima chang kisei ngam ji lou. Min ikithopi jongle kijahcha cheh. Imacha kisei ngam tila, kipa thu la kisei thei lou, lhisona, ijachat na joh in ino ji phat le imacha kipa thu kisei ngam ji lou. Mi na avang chu lungneona, jachatna chu um soh kei in na. Hiche hi mihem ihi jeh uva chu lou thei lou hin ipi le, nangho jong thase louvin hapan in pang uvin lang. Na jonglha chu atuite hinte na, aum dan chu. Atuite chu. Nge, tua na chenna gam a chun na. Jonglha hatun tu le chun Pathen in phatthei na boh ding, jonglha phung tamtah nan nei mai thei chu. Jonglha phung jong thah tu in lang lungneo louvin chen lou chen lou na. Pathen pan la le chun o. Nge, ma jonglha chungchang thu isei leu, keima tah hin, keima hon sunga hin ati le. Na punatna chu, nam mipi ten jong he le tia chu neocha khat thudoh kanei. Oh, kakipah e.